Referendum jihapus lé Malik Mahmud ngon Doktor Husaini malam teken. Malam keuneuk teken, nyoe teungoh teken, malam, Doktor Husaini ngon Malik Mahmud iparak, ureueng nyan parak daripada jamaah. Kubah hinan Bakhtiar Abdullah, kubah Nur Juli hinan, kubah Nurdin Abdul Rahman, kubah Teungku Hadi Jerman hinan, beudôh jak ngon Hamid Awaludin. Balek singoh hana lé peue referendum, kiban jalan neuk cok merdeka tanyoe. Nyan di bawah, meunyoe faham lôn meunoe, karena han geujaweueb. Jadi seubeutôi jih uroe nyoe apabila geutanyoe tadiam, tabenarkan nyang salah nyan, maka han lahé nyang beutôi. Kiban cit di saat na nyang salah nyang ka kon lé, kiban cit lawan. Nyang dari perjuangan. Adak pih maté, tak wajib lawan. Nyang penutup perjuangan di balong saga. Ya. Tapi uroe nyoe kali beutôi-beutôi salah, hana meujah lahé nyang beutôi. Inoe meunoe tersendat perjuangan uroe nyoe. Karena bak partai nyoe, uneuen lanjut na aneuk syuhada nyang tem lanjut, takheun tanyoe hana tem lé. Tapi generasi teutap beudôh, tapi terhambat uroe nyoe meulinteung. Nyoe beutapaham uroe nyoe. Ya, betul. Uroe nyoe geucikot lagèe pang, peue kheun, nyang geucikot lé pang, peue nan, Pang Hasan malam nyan geupeugah. Kan nyan? Pang Hasan geupeugah lagèe nyan berarti ata nyoe sik ka salah. Nyang meunan, berarti meuhana daya peulaku, sik, meuhana peulaku, tiban cara beutôi, pokok jih meunan, ata ka salah lah apa jih. Uroe nyoe mantong salah, tapi beutôi, tanyoe tamong keunan sistem nyan. Jadi, saban-saban nyan dukung salah nyan. Jadi, peucaya nyang beutôi teuma cit. Tiban cit nyang beutôi. Nyang salah tetap salah, tapi memang sistem salah nyan. Meunan lagi, baru lahé nyang beutôi. Referendum jihapus lé Malik Mahmud ngon Doktor Husaini malam teken. Malam keuneuk teken, nyoe teungoh teken, malam, Doktor Husaini ngon Malik Mahmud iparak, ureueng nyan parak daripada jamaah. Kubah hinan Bakhtiar Abdullah, kubah Nur Juli hinan, kubah Nurdin Abdul Rahman, kubah Teungku Hadi Jerman hinan, beudôh jak ngon Hamid Awaludin. Balek singoh hana lé peue referendum, kiban jalan neuk cok merdeka tanyoe. Nyan di bawah, meunyoe MoU hana jalan lé tanyoe merdeka. Meunyoe MoU Helsinki, karena peue referendum hana lé. Nyan meunan manoe agam. Nyoe, beutôi, beutôi. MoU nyoe, meunyoe merdeka, merdeka, hana cerita merdeka uroe nyoe. Hana merdeka, hana cerita merdeka. Nyang na kepentingan saga meunyoe lôn peugah. Leubeh bak nyan hana. Na nilai dari lu. Ya, nyan jih ka nyoe meunan. Lagèe ayah muda peugah haba, ya. Cuma, di geutanyoe uroe nyoe, bèk sampai sabe-sabe gadoh tapeugah uroe nyoe peumeuleuet manok sabe. Jadi hana yum. Jadi sabe-sabe lam rugoe keu lam laba. Jadi sigoe-goe rasa mikir untuk ke depan, peue nyang ke depan nyang lebih baik, nyang lebih gèt, ataupun nyang lagèe geupeugah lé droe geuh bansa seutia. Jadi uroe nyoe tapeuduek ulama bak saboh-saboh parlemen ataupun bak saboh gantoe jeuet kon han jeuet, teutapi uroe nyoe harôh tapeujak ilèe. Tapeujak ilèe deungon cara gèt, deungon cara hana gèt. Jadi uroe nyoe bèk meukait gobnyan mandum, kareuna ka lheueh geupeugah lé Rasulullah. Bèk salah-salah peuduek, ha, salah meuikot. Salah ikot meuramah mandum. Mualem, nyan fitnah karena ka bijak. Maka jih, uroe nyoe, nyang peureulèe untuk legislatif nyan, dalam parlemen nyan, ulama, ureueng nyang na ileumèe. Jinoe takalon, pakon nanggroe lagèe nyoe? Karena hinan kon ulama, hinan mafia. Sedangkan nanggroe nyoe geupeuwaréh lé anbiya keupada ulama. Jadi, kita pujuk bak ulama sigoe. Meunyoe peureulèe, berarti bukan nyan nyang peureulèe. Meunyoe mafia ka wajar lah. Berarti nanggroe mafia. Meunyoe ulama? Ka tapeureuet marwah ulama. Jadi, nyang keulhèe apa nyan, uroe nyoe geutanyoe, meunyoe peugah masalah ulama, meunyoe bak lôn. Jadi, meunyoe tapeugah tapeureuet marwah ulama, jadi soe cit tapeuduek hinan meunyoe kon ulama, sedangkan nanggroe nyoe, cit deungoe lôn peugah hadis ilèe kupeugah. Lôn kon carông hadis. Na lôn deungoe hadis. Ha, kan? Geupeugah lé Rasulullah, kan? "Iza sami'ta samudra pasai." Apabila kalian mendengar sebuah nanggroe nyang nan nanggroe nyan Samudra Pasai, nyang geupeugah lé Rasulullah bak sahabat-sahabat, "Fantashir ilaiha," kunjungilah kalian ke sana. "Fa innahu katsirun min auliyaillah," karena inan le that aulia Allah, wa syuhada, dan ureuëng syahid. "Fatamutu fiha," dan matilah kalian di sana. Jadi nanggroe nyoe, nanggroe aulia Allah, nanggroe ulama. Kiban cara tapeuduek mafia hinan tapeugah hana göt nanggroe. Oh, bacut, jeuet, tapi watée nyoe karena na nyang peugah abang pu, abang Walder. Jadi pu peugah nyan ayah muda, toh bukti aci peugöt piti saboh. Ka, nyan bék kajak fitnah keu nanggroe. Oke, nyoe lôn tanggapi ada lôn peugah kan. Lôn peugah haba nyoe sép bukti. Sép bukti karena lôn ureuëng luwa, maka jih beurani lôn peugah. Lôn sidik, tiep-tiep lôn bri pernyataan nyoe, ék lôn bri keterangan. Kan lôn fitnah. Uroe nyoe meunyoe droeneuh ureuëng tong Malik Mahmud, geutanyoe anggap droeneuh wali, lôn hana kuanggap wali lé nyan. Walaupun droeneuh lagi, walaupun memang kuanggap nyan droe pemimpin, tapi uroe nyoe hana lé, lakée meu'ah. Hana kuanggap lé. Nyang meunan kupeugah bak droeneuh. Ci neulakée bukti, naskah asli MoU, neulakée eu na mantong peue referendum. Ci neulakée na peue referendum, hana lé, karena malam neuk teken, Malik Mahmud ngon Doktor Husaini parak daripada jamaah. Meurumpok ngon Hamid Awaludin, balek daripada singoh beungoh, watée teken, ka hana lé poin nyan, geuteugor di Bakhtiar Abdullah, hana lé, kok hana lé poin referendum, taseungab gata bék teukabuek lé. Sampai teujadi perampasan kunci. Nyoe kon takarang geutanyoe, ata kupeugah nyoe, lôn ata kuteupeu, kon kumarang aduen. Kupeugah bak droeneuh, kon kumarang. Teuma uroe nyoe ata kuteupeu, wajéb kupeugah bak bansa. Hana peureulée thom lé uroe nyoe. Ka abéh masa untuk tathom uroe nyoe. Beutôi. Ata na tapeugah nyang meunan. Kiban na peurtanyaan neubi, siap tajaweueb. Man neupeu gobnyan keunoe jak tapeugah haba uroe nyoe. Jak tapeugah tapeutrang. Ilôn kon lôn kumarang i luwa barokon, teumasok lôn ureuëng peureulée rapat ngon sigohlom nyan aroh ku. Watée trok utosan dari Aceh, dari Aceh inoe, Teungku Abdul Muthalib, i Doli. Dari Jakarta, Faisal Riza, Teungku Faisal Riza almarhum, dari Jakarta utosan. Teumasok sidroe bukon wakil Bupati Aceh Timu. Nyang phon, na ketua lôn nan beliau nyan. Nyan dari Jakarta, aktivis. Nyan dari Jakarta, sajan lôn tinggai ureuëng nyan. Doli Paloh, sajan lôn tinggai. Utosan daripada Aceh. Teungku Abdul Muthalib dari Pidie, sajan lôn tinggai geuh. Jadi ata lôn teupeu lôn peugah nyoe kon lôn karang-karang. Nyang peureulée lôn teupeu droeneuh. Lôn sengaja cit lôn pancing mangat neupeugah ayah muda. Pancing, meunyo ka pancing peue lôn. Pancing lakée meu'ah, ban pancing. Buah tu. Ban pancing. Nanti rukok, nanti rukok lé, rukok tiba lé. Nyang aku tenang dulu, aku cuba. Tu, pancing tu, nah. Ah, nyan tabantu, nyan tabantu, bantu. Beutôi, ayah muda. Lanjut, ayah muda. Nyoe hana lôn peugah lagée nyan, hana peugah, ayah muda. Göt, alhamdulillah, terima kasih. Göt, jadi, göt. Meunyoe bagi lôn, lôn hana kumuwali lé nyan. Lôn hana kumuwali, beutôi. Sebab lôn ileumé peujuangan uroe nyoe, berarti nyang teupeu ureuëng chik lôn geukeureubeuen droe, nek lôn geukeureubeuen droe geuh untuk merdeka ka geupeukacok otonomi. Nyoe lôn peugah bak ureuëng droeneuh meuteupeu. Uroe nyoe lanjutan nyang lanjut na ureuëng lanjut uroe nyoe peurintah droe geuh. Droe ilôn sampoe uroe nyoe lôn seutôt nyang teuh nan nyang geukeubah amanah lé wali. Ampôn, ampôn nan? Oleh Ben ujong, Ampôn Ben. Nyan almarhum teumpat geukeubah amanah bak Ampôn Ben. Ilôn trok bak ceurita wali nanggroe keunoe lôn tuoh ceurita. Kon lôn karang, lôn teupeue rakan meutuwah trok bak sistem rampah aneuk kunci rumoh wali lôn teupeue. Kon lôn karang ata lôn teupeue. Dan kon tingkat-tingkat meuteue lôn teupeue lôn deungoe haba geupeugah, lôn peusahé. Karena lôn peuseutôt. Di saat lôn ka timbul keuraguan 2011, 2011 lôn timbul keuraguan, lôn peuseutôt jawaban, lôn mita jawaban keubeunaran. Lôn geusak, sampoe tingkat lôn peugah haba, lôn tunyok lam mata. Nyang ban tingkat. Dan kan tingkat ubeue pih tingkat peutinggi lôn tunyok lam mata. Untuk teumeu saboh jawaban, kon makna lôn karang-karang. Nyang meunan. Nyang meunan teulapeh ilée. Jadi, bék panyang that lôn peugah, teuga, peue kheun, teuga ngon teuk. Nyoe jeuet neureukam, tapi bék neureukam jeuet, tapi bék neupaga-paga, teu laén makna. Nyang meunan neureukam, neupeugah video jeuet, tapi beupeunoh neupeugét. Meuhan, meurambok-rambok singoh seolah-olah lôn peugah fitnah. Jadi beusaboh-saboh, beupunoh. Neupeugah piti. Jadi jak na keusimpulan lôn peugah nyoe. Nyang meunan teulapeh ilée. Göt, na ilée. Jroh dah, ya. Alhamdulillah, meulingah kan, teuma ureueng nyang peureulèe tapeugah, meunyoe masalah MoU, sikat beh teupeue lé bansa droeneuh, sikat tameutôi. Meunyoe harap merdeka nibak partai, sikatan, bak MoU sikatan merdeka. Teuma nyang peureulèe tapeugah, nyoe harapan geutanyoe keu bansa droeneuh, na keuh bèk sampai meuklok, tajak poh bansa, tajak kheun bansa droeneuh. Jadi, ureueng nyoe buet nyang ka salah, bah meunan nyan keudéh. Tanyoe peubuet iu. Nyan ban. Nyan meunyoe pike kamoe aneuk miet nyoe. Nyang meunan, nyang muda. Hai, hanjeuet cit buet nyang ka salah, ta uroe nyoe tapeubeutôi. Ha? Hanjeuet tapeubah meunan. Maka akan salah, salah dan silap manusia nyoe na, kan? Jadi, meunyoe bak keusilapan jih, bak keusalahan jih tabiarkan laju, makanya akan membawa keburukan. Jadi, mesti di geutanyoe nyang teupeue nyan bahwa nyan ka salah jih ijak. Ka rhot lam jurang jih, arah keu jurang jih ijak, tatarek geutanyoe. Nyan meunoe bansa seutia, nyan ban kan. Jadi na pernah lôn duek lôn peugah-peugah haba, lôn jaring-jaring pendapat, meunoe geuseuôt lé ureueng tuha awai. Teungoh apabila nanggroe maséh na peungadilan untuk nyang adili awaknyan. Oh. Nyang bri jawaban bagi nyang utama daripada haba tuha, bansa tu, ureueng bèk tameukaru-karu lé sari-sari bansa tu. Nyan ban. Meunoe, meunoe. Ureueng bèk tam, meunoe, Adun, bèk tam. Panglima Muda kan? Panglima Muda meunoe. Meunyoe pham lôn meunoe, karena han geujaweueb. Jadi seubeutôi jih uroe nyoe apabila geutanyoe tadiam, tabenarkan nyang salah nyan, maka han lahé nyang beutôi. Kiban cit di saat na nyang salah nyang ka kon lé, kiban cit lawan. Nyang dari perjuangan. Adak pih maté, tak wajib lawan. Nyang penutup perjuangan nyoe bak lôn sagai. Ya. Tapi uroe nyoe kali beutôi-beutôi nyang salah, hana meujah lahé nyang beutôi. Inoe meunoe. Ya, beutôi. Tersendat perjuangan uroe nyoe. Karena bak partai nyoe, uneuen lanjut na aneuk syuhada nyang tem lanjut, takheun tanyoe hana tem lé. Tapi generasi teutap beudôh, tapi terhambat uroe nyoe meulinteung. Nyoe beutapaham uroe nyoe. Ya, betul. Uroe nyoe geucikot lagèe pang, peue kheun, nyang geucikot lé pang, peue nan pang Adhan malam nyan geupeugah. Kan nyan? Pang Adhan geupeugah gobnyan berarti ata nyoe cit ka salah. Nyang meunan, berarti meuhana daya peulaku, meuhana peulaku, tiban cara beutôi, pokok jih meunan, ata ka salah lah apa jih. Uroe nyoe mantong salah, tapi beutôi, tanyoe tamong keunan sistem nyan. Jadi, saban-saban nyoe dukung salah nyan. Jadi, peucaya nyang beutôi teuma cit. Tiban cit nyang beutôi. Nyang salah tetap salah, tapi memang sistem salah nyan. Meunan lagi, baru lahé nyang beutôi. Peusalah ata salah nyan bèk tapeubeutôi. Nyang naréh sagai. Meunyoe dari lôn tok lagèe nyan sagai. Meunurot lôn teupeue ileumèe peujuangan lagèe nyan. Keu nyan tupat that. Meunyoe, bukan, meunyoe droen peugah haba nyang muda, ma, tupat that. Jadi meunyoe tupat kan, teukoh aju. Nyan lagèe pepatah awai nyang panyang teukoh lhèe nyang peuneuk. Nyang panyang teukoh dua nyang peuneuk teukoh lhèe, ya. Trang aju meunan. Tapi meunyoe ureueng lam peujuangan, payah lagèe nyang peugah haba.